ويمكن تفسير ذلك في ضوء الدراسات السابقة التي أكدت على أهمية البريد الإلكتروني والمنتديات كأدوات تفاعلية على شبكة الويب، وأن الاتصال من خلال وسائل الإعلام التقليدية يفتقد عنصر التفاعل عكس الإنترنت التي توفر من خلال أشكالها التفاعلية مساحة عريضة من حرية النقاش وتبادل الرأي، الأمر الذي أتاح للجمهور أداة حوارية إلكترونية عامة مستقلة عن المؤسسات الإعلامية المهنية المعروفة. ويدعم ذلك نظرية المشاركة الديمقراطية والتي تؤسس لحق المواطن في النفاذ والوصول إلى وسائل الإعلام واستخدامها طبقاً للاحتياجات التي يحددها، وأن سبب وجود وسائل الإعلام في الأساس هو خدمة جمهورها، وأن وسائل الإعلام التي تتسم بالتفاعل والمشاركة يتعاظم دورها في المجتمع الديمقراطي عكس الوسائل التي ينساب مضمونها في اتجاه واحد. جاءت المواقع الإخبارية العربية في الترتيب الأول للمواقع التي يتعرض لها الشباب الجامعي عينة الدراسة، الأمر الذي يوضح أن شبكة الإنترنت كمصدر إخباري للمعلومات يسبق في أهميته دورها كمصدر للتسلية والترفيه. ويمكن تفسير ذلك في ضوء التطورات المتلاحقة في البيئات المختلفة ومنها البيئة المصرية، والتي كان من نتائجها تغير في توجه الشباب وتفاعلهم مع القضايا المجتمعية نظرا لتزايد حركات الاحتجاج والعصيان من قبل المجتمع المدني وظهور حركات اجتماعية جديدة وتوسيع هامش التفاعل والنقاش والحوار حول قضايا المواطنة وحقوق الإنسان وظهور انتفاضة قوية للهيئة القضائية تنادي باستقلالها والتعديلات الدستورية وما صاحبها من جدل ونقاش واسع. أكد الشباب الجامعي عينة الدراسة أن شبكة الإنترنت تمثل لهم أداة فاعلة في المجال السياسي نظرا لدورها في تنمية وتعزيز البناء الثقافي والسياسي لديهم، وذلك نظرا لإتاحتها فرص أكبر للنقاش والتفاعل مع الآخرين واستخدامها أساليب مبتكرة للوصول للمواطنين. أثبتت نتائج الدراسة وجود علاقة ارتباطية دالة معنويا بين حجم التعرض لشبكة الإنترنت والاهتمام بالقضايا السياسية، كما ثبت وجود علاقة دالة معنويا بين الاعتماد على شبكة الإنترنت كمصدر رئيسي لقضايا التحول الديمقراطي وزيادة الوعي السياسي للشباب الجامعي محل الدراسة بتلك القضايا. وشكرا. شكرا دكتور، شكرا على هذا شكرا جزيلا للدكتور عيسى. أرجو أن يصاحب هذا الحضور الجيد من الطلاب، وهذه الحقيقة أنا أول مرة أشوف مؤتمر يحضر فيه هذا العدد المتميز الجيد من الطلاب، وهذه تجربة الحقيقة جيدة، ويكونون مواكبين للأحداث ليس فقط لا يقتصرون على ما يطرح في المحاضرات. فشكرا جزيلا لهم وعلى حضورهم وعلى تركيزهم. الورقة الثالثة للدكتور غريغوري باين وعنوانها New Technology and Public Diplomacy Opportunities in Bridging the Global Divide. أنا اجتهدت في ترجمتها التقنيات الحديثة والدبلوماسية العامة لتقريب الانقسام الكوكبي. الدكتور غريغوري حاصل على شهادة دكتوراه من جامعة إلينوي في الولايات المتحدة الأمريكية، يعمل أستاذاً مشاركاً في الوقت الحاضر بقسم دراسات الاتصال بكلية إميرسون في بوسطن في ولاية ماساتشوستس الأمريكية، ومدير مركز الأخلاقيات في الاتصالات السياسية والصحية. شارك في تأسيس هذا المركز، وقام بالتدريس في قسم طب الأسرة بجامعة جامعة توفتس، وهي أيضاً جامعة في مدينة بوسطن. ألف العديد من المقالات الأكاديمية والشعبية وفصول في كتب ومحاضرات وجلسات في موضوعات تتعلق بالاتصال السياسي والاتصال الصحي ووسائل الإعلام والأخلاقيات والقيادة والتفاوض والأزمة واتصال المخاطر، وهو عضو في المجلس الاستشاري لعدة نشرات أكاديمية، وممثل الولايات المتحدة في مشروع العلاقات العامة العالمية، وعضو سابق في اتحاد الاتصالات الأوروبي واتحاد الاتصالات الدولية. فليتفضل دكتور غريغوري، تفضل within 10 minutes if you can. Thank you very much. First of all, I would like to thank the people of King Saud University for this wonderful conference. What it basically is a testament to public diplomacy. And when I say public diplomacy, I'm talking about people to people, not at the governmental level, but at the level at the grassroots, where we can exchange values and have dialogue and discussion. I think especially when we look at communication technology, it's important that we remember that with all of this technological tool chest that we have at our disposal,
Still, the most important part of any communication message is the credibility or the source of that message. So I'd like to thank again not only the distinguished individual who's presiding over this panel, but the various deans who've put this together. This is about my 10th visit to Saudi Arabia. After 9/11, I came and started a grassroots public diplomacy effort with Prince Faisal bin Fahad bin Abdullah Al Saud, and we've taken about 1,000 people from Saudi Arabia and the West back and forth to engage in these types of public diplomacy efforts. Because it's my belief as an educator, especially when we look at the future of Saudi Arabia, and that is 60% of its youth under the age of 30, that we have to start talking to each other, we have to start engaging each other, and we have to ensure that we don't depend upon mediated messages and stereotypes that oftentimes come from corporate bottom line rather than the shared commonalities that we have. What I'd like to also talk about, when we've listened to the various papers these last couple of days from colleagues, we oftentimes are talking about mass communication. But I think for many of us who are familiar with C. Wright Mills, who wrote in 1942, he distinguished between mass communication, which is top-down, and a new type of communication that I think we are seeing with the internet, and we especially witnessed in the United States in our campaign for presidency, and that is communication from the bottom up, communication from the grassroots to the leaders. And that's what I think communication technology represents. It's no longer the leadership telling us what we have to do, but it's us being able to connect through the cell phone, which we've had several distinguished colleagues talk about how important that was, but also to connect through the internet. We can see how MySpace, we can see how Friendster, we can see how Twitter, we can see how all these social networks have really changed the course of how we communicate. And it offers us great opportunity to continue that. What I would like to do briefly today is to talk about a new phase of public diplomacy, which I'd like to talk about briefly, and that is digital diplomacy. I think when we talk about any of these communication technologies, it's important, though, to realize that it's incumbent upon all of us as educators to continue to teach critical thinking skills, because we can bombard people with information, but if they don't know how to deliberate, if they don't know how to figure out and pick faulty reasoning and claims, then there is a problem.